Mane chini result bo phurina hwnja khwnabo. Ha, khwnabo. Ang le pass de wngno fail de wngno saimanya. Nwng le swikha na kaham khaiwi. Kaham khe siya bwle. Ang le bo porijak ya. Ang bo to. To, naigana ta khwnabo eko result nakhe. Majo nang le kiris tongkha nogo tam hinjakno porikha rok fail wngkha hwnkhe paran borok rok tam chongjakno. Majo nang se tension ta wngdi. First khe first, second khe second, ang bo se tension wngya. O majo hinlai sinai se nogo kisa songwi. Ama khe hinlai ani bo tongo tang. Ama result ma bo tongo. Borok phano bo tokha ba, uansuk kha. Thanglai sinai bo uansuk kha. Tokhano malai di, malai di. Thamsidi maija nogo thanglai sinai. Thamsidi. Ano khwna result lana phuru phone khai hodi. Khai ano baksa khai thanglai le. Akono. Result hamjagwi. Au. Borok khoroknwi se bile. Ono khorok miyang phaisa. Chini dol ni aro phaio. O, norok khwna bo norok khe khwna result wng nalaiya da. Nanani hwn tongo. O, chwng bo nanai. Au, call khai hodi ta, baksa khai thang mano. Malai kha ba hamkha, pal baksa khe nogo thang mano. Au. Himlai sinai khe tho himsidi. Do hwnkhe khwna bo result na phone khai hodi. Au, khai ano. Thangkha do. Nogo kisa samung tongo. Do hwnkhe maija nangbo thangsinai do. Khwna malainai. Maija bo ready de wng paikha, bongno kisa thang man khaigana. O nok rok bo sijak tongkha, nok ma pharigana. Maija bo pha phaikha result lana thanani hwnmani. Nok bo moila mang. O ri rok bo kwlai tongbaikha. Maija se tam phai kusi do, nangkhai thanai sao. Lema bo tam phailiya si do, miya khai sambla ha phaina hinoi. Phone bo khaiya. O, maija bo nok si pha tongo bwle. O, maija nwng sok paikha. O, ang bo paijak no. Maija tam phadar thong thong bachai tongkha, nogo hapai di. Diya maija le nai si tebo le si tongkha tebo. O, do akon khe chini tei masa dolo phone khai hodi. Khainai tabo tho. Do. Hayo. Ma khai ma naigana chini dolo. Sabo call khai tongkha, kok ma sangnai. Ang dolo se call khai bwla. Hello. Hello, do nungwi thaya re result nanani, dakti phani result le tongkha, chwng thanani tiyar wng paijak se. O do, ang dakti no phai tongo, tabuk no phai tongo do. Toni kha. Ma, tini result kiris tongkha. Mwtai rok saimansu. Tho himsidi maija. Tho himsidi le suka. Au himdi. Tam bo phaiya jano phone khaijak da? Khaijak le. Kitam sule suka pha phailiya. Emne chulerjak. Maija eko phaikha bwle. Ale lekha. Tamo le ya tongna sa sule mani. Sa kok ta bangla sidi, pass lengno fail lengno amsi kiri wang. Chinta sin tongkha himsidi. Emne se lerjak. Nwng result ni bamtwi wngbai kho? Kaham no le motamuti. Nini khe? Ang pass wng drop si. Ang khe ek mani bagwi simi si pass wng drop. Ang le fail. Tam nogo thangwi tam si sanwi mano yang bo fail. Ani paper rok naina hinkhe result rok ang khe bujaknai. Oro aswk laigano. Oh, himdi. Nok khoroknwi le pass wng bai kha. Ani si wani tongkha, ang nogo thang mano tam sanai. Babu no sakhe le hwnjaknai, ang bo bujaknai, kiri se tongkha. Tak tam se sawi mano. Kunu wngya maijang, takle pass wngya phano khali phano pass wngano. Osu ta tension ta kwpha di. Ang bo ek mani bagwi simi se pass wngo. Ang le pass wng drop se, ako nai di marksheet o. Nok khoroknwi tam se kok tanglai kha ba. Ani si chinta khai di, ang si nogo thangwi tam ba hinjak ma bai ma songkha hinkhe. Tam ba sano chinta wng tongkha, babu no sai di khe le ses. Himlai si dakon nogo tabuk le. Bai kwlaioi mairung sai chana nangya. Ko yago mai sui chai tongo. Chwnglai nangno akhlai positive baikha sarok sika. No tabukni borok khai kha siya, chwng khai soi yago mai sui che mula khlai che. Chariwi chai phaimani age khai. Tabukni cherai rok lai siya. Bazar rondok khlaioi mairung sai chana te se sele laio. Chwngla age yago mai sui che current bo kwrwi. Lemthok bo mankhai mankha, maya khe maya hor khlai se chwng mai sui chai phaimani age. Tabukni borok hai no kosto, kosto manya, chwng kosto manma hai no kosto manya sika, yalungma. Ang nongni angsuk khumbar khai biyang thangkha la, yalungma. Result khwnana hwnwi thango. Pass de wngno, fail de wngno, haikhai tamo ang bo kisa khwnana muchungo ble. Thangkha ma khumbar ba. Nai fail wngwi bo ta hindi ta budi, walai sulai tang di, taklai wngya khali di wngno, abo se kha si pori di hinwi sa di, walai khai sulai khai chwrai khwnai mon dukhu nango. Haigra thangkha bini result bahai wng khwnagra na ta. Ma khumbar ni result o bahai wngkho. O ko ma khum ko angsuk khumbar ba fail no wngkha na to. Mohon kosom khlai laio. Nok ba tamo hi. Ang tai kok bo bongno bujoknani moto kwrwi kha cherai rokno. Nok bo ta bujok sidi tai tamo le bujogoi bo. Bukhai bukhai de wngno ang lai kirio aborokno. O tamo bini babu se tam ba hinno, abo se wana wang khai. Bini babu no bo bujok di, walai sulai tang di norok. Walai sulai wngwi hamya, tai tamo daklai wngya khali di wngno. Babu no bujogwi nai di ta. Ang se tamo bini babu no sakang khe bini babu se tam ba hinno ang abo se wana o. Ang khai thangka na nogo, ang nongni borok phaikha bazar ni hinano ang bwsai thangka ta. Ta walai lai di ta, sulai lai di ta. Walai ya, tamo walai ya. Ang thangka nai ta, ang daba kwlang thangka oro. Ang daba berai thangka. Ang bo mai mi songrana bazar ni, chini nong phaikha hwnkhe kutugano.